Kardom, don marli. Pini neli kaningje dam pu alam abangke inut a-Karbipi Bihari po along katdunji pusi pu. Lasi Karbi Anglong tame than paripiklo, Karbipi mate ilitum akhei sorloso aphan, kechi kebi-aso aphan do nanglo, lapen ning kechehang abangke ning chehang ning chedok nanglo pusi than paripiklo. Lasi neli isi Facebook along ketheklong do, lake inut Karbipi pusi pen arat atum tame than pachini ponlo, lapen apinso ke Bihari pusi pu. Lasi lason ma ke ilitum choklem nanglo, chok arloso tame. Lasi ilitum Karbi Anglong ke non ke kechi kebi-aso dopiklo, lapen non hejong tame Bihari lapen kechi kebi mate angtan pen kevang akechi kebi-aso atum pensi ilitum non pu-an tame alam kedoverlo. Lasi ilitum hako pen kedo barim atumsi ladak kedo longpo pusi ilitum kaike tame chesong bom bang bomlo, lapen non pu tame ilitum kachesong abangke sang longle pinlang, lasi non pu tame chesong bomlang. Lasi lason pulote ilitum akhei ke bang akhei aphan arloso atum tame ning kechehang pen pen dokok pulote bang akhei atum tame nangkedodunji ajakong dokokpo, lapen ilitum tame kephlungji aphan ajakong oretpo, lapen non abang ilitum aphan nangkephlungji pusi alangtum kematha. Lasi netum tame hako pen kedo barimlo pusi abangke nangkechehok rongpo, lapen ningthe rongpo. Lasi ilitum akhei tame khaiso pen apot ilitum Karbi Anglong hako pen kedo barim ilitum dothipnang, tribal area pu apot, ta ke tribal atum abang kedo longlo pusi pulo. Lasi Karbi Anglong Karbipi atum tame kechi kebi-aso aphan mate Bihari Bengali aphan lapen non tribal aphan ke do nanglo. Lasi than thuri thotlo, Karbipi non hejong ili Facebook along ketheklong. Lasi arloso amen abang chinine, lasi arloso ke ilitum akhei lo, Karbipi lo. Laso arloso abang Bihari po alongsi chokatdunji pusi pu. Lasi ilitum akhei ke khaiso pen apot bang akhei aphan dobom pulote ladak Karbipi enpo, longle dampo, phelang dampo, lapen bepar bher klempo, lapen angtan pen akorte ingjir aphan cho-anpo, ladak dothippo, lapen kaprek kaprek alongle dampo. Lasi bang akhei ke tangka poisa dokok apot longle tame ili Karbi hian atum lakh isi pulote abangke lakh ni lakh thom tame pidet un. Lasi ili Karbi Anglong sorloso atum tame Bihari Bengali lapen kaprek kaprek a-non tribal aphan kedo nanglo. Lasi neli isi Facebook along theklong, ili Karbi akhei, ili Karbi arloso, lasi Bihari po aphan pen dokok pusi pu. Lasi non pu tame theklong lang pusi than pachini. Lasi neli laso a-photo theklong lok pen ningtuklo, lapen ili Karbi atum tame hejongsi ilitum alam ke kedolang, PGR VGR along ke ilitum Karbi akhei aphansi kachesong along areng ahut pasudun, lapen agari tame thengpi dak dak detlo. Lasi ilitum lahai matha damlo pulote PGR VGR along ke eviction serak asonte pusi mathalo. Sitame non ke ilitum akhei Karbipi abangke Bihari po aphan pen dokok pusi arjulonglo. Lasi laso alam ke ahoklo pulote ilitum akhei ke khaiso pen apot ilitum kephlungji aphan ta ajakong oretpo, lapen ilitum kephlungji tame hai herempo. Lasi Karbi atum tame penang sepo do nanglo, Bihari po, Bengali po, Muslim, lapen kaprek kaprek a-non tribal aphan ke do nanglo. Lasi neli ahin pen Karbi Anglong arat aphan pachini, lapen neli Facebook along theklonglo, Karbipi Bihari po aphan pen dokok pusi pu. Lasi laso aputhak neli ahin pen ningduk alam chepaklangsi neli pini Karbi Anglong arat aphan neli ahin asavet alam tame than pachinilo. Lasi lapu-ansi neli lam thengton kokpo, kadokave aphanta kardom.